A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh faatv Tin-Hungh zaangc Diex. Baengh orn mienh muoz-doic, hieh liuz zanc laengz zingh meih mbuo dauh dauh orqc lomh nzoih nyei daaih caux jienv yie yiem naaiv maanc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac mbuo maiv haih la'kuqv gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih bun longx haic nyei qangx, bun jaaix haic nyei ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv orqc. Naaiv zeiz nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac za'gengh nyei nangh nyei, maaih maengc nyei, bun maengc mbuo nyei a'leiz bun wuov mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv norm sin zaangc naaiv oix zuqc daic njiec, mv baac mbuo nyei lingh wuonh maiv gunv mbuo sienx Ziouv fai maiv sienx Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh maiv daic, mbuo nyei sin zaangc yiem zoux gong, huv njiec hnangv lui-houx orqc, mbuo zuqv lui-houx nor, wuov mbuo nyei lingh wuonh maiv dorngx yiem aqv, ninh zuqc cuotv aqv. Sienx Ziouv Tin-Hungh nyei wuov Ziouv laengz jienv waac gorngv mbuo oix duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem. Hnangv nor nor mbuo cingx daaih zuqc hiuv duqv ih jaax hnoi nyei jauv hnangv naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh dongh wuov lunx wuov baan ninh mbuo oix bieqc Kaa^naa^an Guoqv wuov. Naaiv benx fangx bun mbuo buatc gorngv se mbuo duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei en, se Kaa^naa^an Guoqv mv zeiz tin-dorngh. Mv baac bun fangx bun mbuo buatc gorngv mbuo bieqc naaiv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo bieqc jiu-baang benx jiu-baang mienh hnangv naaiv orqc. Nor mbuo maaih camv nyei oix zuqc hoqc. Nor Mose mbuox ninh mbuo gorngv se da'yietv da'nyeic wuov zaang oix da'faam wuov, Mose gorngv bun naaiv deix wuov baan mienh dongh wuov ninh mbuo oix bieqc Kaa^naa^an Guoqv wuov, bun mbuo jangx jienv jiex daaih nyei sic. Da'feix naaiv mbuo duqv buatc gorngv se Mose gorngv mbuox ninh mbuo orqc, meih mbuo ganh aqv oix zuqc hnangv haaix nor faix fim ganh longx Ziouv, meih mbuo zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv. Nor Mose yaac aengx gorngv deix dongh wuov jiex daaih bun mbuo jangx jienv wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Tin-Hungh nyei leiz ninh mbuo, weic zuqc wuov ninh mbuo zinh ndaangc wuov yiem I^yipv Guoqv wuov ninh mbuo maaih I^yipv nyei leiz yiem wuov orqc, ninh mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Nor mbuo mv gaengh duqv sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo yaac mv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Ih zanc ni mbuo sienx liuz Ziouv ni, Ziouv nyei leiz buangv nzengc yiem naaiv aqv. Ging-Sou naaiv aqv, nor mbuo yaac zuqc gan siang-leiz aqv. Zeiz nyei orqc, maaih deix gorngv naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz naaiv mv zeiz siang yiem lauh haic, yiem ndaangc jiex. Naaiv zeiz nyei orqc, mv baac mbuo hnangv haaix nor mbuo yangh dorngc Ziouv nyei jauv, mbuo gan gau wuov mbuo ganh nyei apv eix naaiv, mbuo ganh nyei leiz fai mienv nyei leiz, Saadaan nyei leiz wuov, mv baac ih zanc mbuo aengx daux gaux nzuonx daaih nor, mbuo se heuc wuov mbuo duqv siang-maengc daaih, mbuo gan siang-leiz aqv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv yiem naaiv wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang da'juov mingh taux 12 gorngv se wuov, Mose mbuox ninh mbuo jangx jienv orqc, meih mbuo ganh duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei qiex wuov, yiem wuov Sinaai Mbong wuov, ndaangc buo hnoi meih mbuo oix mingh haiz Ziouv nyei qiex wuov naaic, hnangv haaix nor meih mbuo oix zuqc nzox lui-houx, nzaaux sin, mv dungx caux auv bueix, mv dungx caux nqox bueix. Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc haic, yaac mv dungx mingh muoqv zuqc wuov mbong-juoqv. Orqc, se gorngv dauh muoqv zuqc nor, oix zuqc daic, maiv gunv saeng-kuv yaac zeiz. Mbuo mangc orqc gorngv Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix cing-nzengc. Nor ih jaax hnoi ni, o, ih jaax hnoi mv cing-nzengc aqv fai? Mbuo oix zoux hnyouv yaac duqv fai? Se maiv zeiz orqc. Ziouv Tin-Hungh se maiv goiv yienc hnoi ih hnoi njang hnoi daaih fih hnangv nyei. Mv baac ih zanc naaiv mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en nyei a'leiz se mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc fai, hungh heic nyei fai, se maiv zeiz orqc. Ih hnoi naaiv mbuo mangc gaax naaiv yiem 13 caux 14 i yiemc ndaangc orqc, mbuo lomh nzoih doqc mbuo daaih mangc gaax ih hnoi Ziouv Tin-Hungh oix gorngv haaix nyungc, oix njaaux haaix nyungc caux mbuo orqc. Dongh ndaangc wuov mbuo oix lomh nzoih doqc Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv dorh mbuo orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx yie mbuo duqv daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh nyei qiemx Ziouv tengx yie mbuo, qiemx Ziouv porv mengh Ziouv nyei waac. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv. Mv zeiz gorngv yie mbuo muangx jiex mingh hnangv, mv baac bun yie mbuo gengh nyei nzutv zunv hnyouv, nziepc nzingx nyei hnyouv muangx liuz yaac bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix ei jienv zoux. Laengz zingh Zaangc Diex bun jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh yiem 12 wuov gorngv se Ziouv Tin-Hungh daaih buangh ninh mbuo gorngv waac naaic, ninh mbuo haiz qiex hnangv, mv baac ninh mbuo mv duqv buatc Ziouv. Naaiv ninh mbuo haiz qiex Ziouv Tin-Hungh caux Mose gorngv waac. Ziouv nyei qiex dau Mose hnangv mba'ong mbui nor. Mbuo zinh ndaangc benx fu'jueiv naaic, mbuo yaac haiz mba'ong mbui naaic gengh nyei gamh nziex haiz njunh daaih njunh nyei. Ih zanc mv baac maiv gunv meih benx domh mienh mv baac hnamv daaih meih deix yaac gengh nyei gamh nziex gorx gaanv guon jienv mbuo nyei mobile phone, dongh wuov longc gorngv waac wuov orqc. Naaiv nor gaanv guon jienv aqv, gamh nziex haiz dangh mba'ong piqv. Naaiv aqv nor mangc gaax gorngv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv se dongh wuov mv zien Ziouv. Ninh se gengh nyei hlo haic. Haiz Ziouv Tin-Hungh qiex hnangv naaiv nor gengh nyei gamh nziex haic. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih Singx Lingh. Mbuo daux gaux doqc Ging-Sou, Ziouv nyei Singx Lingh maaih hnyouv suonc nyei wuov, Singx Lingh nyei biouv wuov. Yiem Gaa^laa^tie Sou wuov gorngv taux Singx Lingh nyei biouv maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv suonc. Naaiv aqv nor hnangv nor naaic Ziouv mv zeiz biux mengh hnangv zinh ndaangc mba'ong mbui paeng-paengx nyei orqc. Ziouv heng-heng nyei gorngv caux mbuo. Nor mbuo mangc Ziouv nyei waac nor mbuo se buatc gorngv Ziouv gorngv haaix nyungc caux mbuo. Mbuo doqc naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang 13 mingh taux 14 i yiemc ndaangc orqc. Gorngv se, Ziouv gorngv ninh caux meih mbuo liepc jiez nyei ngaengc waac, dongh ninh oix meih mbuo gan nyei ngaengc waac, se wuov deix 10 diuh leiz-latc ninh yaac fiev jienv yiem i kuaaiv la'bieiv. Wuov zanc Ziouv mbuox yie njaaux meih mbuo, hiuv duqv meih mbuo jiex wuov ngaanc yiem jienv meih mbuo oix duqv nyei deic-bung oix zuqc gan nyei leiz-latc caux leiz. Mose mbuox ninh mbuo orqc gorngv, oix zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Nor ziex dauh gorngv hnangv naaiv orqc, mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv Tin-Hungh waac, mbuo zungv hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Mbuo buatc Mose naaiv, ninh se benx dauh zunh doz njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx haic. Ninh porv mengh njaaux wuov deix gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Nor mbuo mangc orqc naaiv aqv nor Mose gorngv se, Ziouv gorngv ninh caux meih mbuo liepc jiez nyei ngaengc waac. Dongh naaiv norm ziangh hoc Mose ninh caux I^saa^laa^en Mienh gorngv, naaiv se Ziouv liepc nyei ngaengc waac. Ziouv liepc nyei ngaengc waac caux I^saa^laa^en. Nor mbuo yie gorngv taux liepc nyei ngaengc waac, mbuo laengz nyei waac naaic hnangv haaix nor? Se maaih i bung, orqc, i bung. Yie zoux hnangv nor, meih zoux hnangv wuov liuz njiec mbuox. Mbuo mingh gaav nyaanh, mv dungx mingh gaav lorqc orqc. Se gorngv mbuo mingh gaav mienh nyei nyaanh nor, mbuo yaac oix zuqc liepc ngaengc waac gorngv, meih oix hnangv nor jaauv yie. Se gorngv mbuo mingh wuov nyaanh lamz nor, dauh wuov fiev camv gau aqv. Se gorngv meih mv jaauv yie, yie maaih leiz mingh zorqv meih nyei biauv naaic. Yie bun meih gaav yie nyei nyaanh, meih oix zuqc bun leiz yie mbuo mbu'ziex. Naaiv se liepc ngaengc waac. Dorng jaa wuov norm hnoi orqc, m'jangc sieqv laengz nyei ngaengc waac, yie hnamv meih yietc liuz, maiv gunv meih jomc fai butv zoih, yie yaac hnamv meih. Maiv gunv meih maaih sin zaangc wangc siangx fai meih butv baengc, yie yaac hnamv meih. Naaiv laengz waac orqc. Liuz wuov dauh yaac gorngv, yie zoux nyei. Aengx bun sieqv dorn gorngv. Liuz Ziouv Yesu gorngv taux Ziouv Yesu, ninh se beiv taux siang-laangh, mbuo jiu-baang se beiv taux siang-mbuangz. Nor Ziouv Yesu yaac maaih laengz ngaengc waac bun mbuo nyei. Mv baac mbuo mangc gaax naaiv, dongh wuov I^saa^laa^en Ziouv Tin-Hungh liepc jiez nyei ngaengc waac bun ninh mbuo wuov hnangv haaix nor. Mbuo mingh doqc yiem Lewi Sou mbuo buatc gorngv se Ziouv laengz ngaengc waac bun I^saa^laa^en Mienh dongh naaiv norm ziangh hoc naaiv ninh laengz nyei naaiv, gorngv taux sin zaangc nyei jauv, gorngv taux oix ceix fuqv yiem sin zaangc nyei jauv mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo muangx yie, meih mbuo hnangv nor duqv bieqc wuov deic-bung. Bieqc wuov deic-bung liuz se gorngv mbuo muangx yie, mbuo nyei gaeng-zuangx duqv longx, meih mbuo nyei saeng-kuv hiaangx faaux ni. Mv baac se gorngv muangx ni, zeiz nyei, mbuo mv duqv deix jauv, mbuo oix duqv zeux nyei jauv se mv duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv weic zuqc ninh mbuo ganh zoux. I bung laengz nyei waac oix zuqc zien-zien nyei zoux. Se hnangv nor liuz gorngv se dongh ninh caux meih mbuo ganh nyei ngaengc waac. Se haaix deix ngaengc waac? Naaiv yiem Ging-Sou gorngv jienv, gorngv se dongh wuov 10 diuh leiz-latc waac. Mbuo jangx duqv nyei fai maaih haaix nyungc? Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv yie se Ziouv. Cuotv liuz yie Tin-Hungh maaih dungx zaangc ganh dauh zien, maaih dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc, maaih dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv yie se Ziouv, oix zuqc tongx ninh mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maaih dungx daic mienh fai hmien, auv yiem nqox fai zoux zaqc, maaih dungx zoux jaax zongc zengc caux mueiz qiex mienh nyei jaax-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ziouv daaih gorngv, O 10 diuh lingc naaiv Ziouv Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh maiv guen zuqc mbuo aqv. Nor zien-zien guen zuqc mbuo nyei. 10 diuh lingc se maaih haaix nyungc? Mbuo maaih deix hiuv nyei orqc. Da'yietv se hnangv nor, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Weic haaix diuc? Ziouv gorngv se meih mbuo nyei Tin-Hungh dongh wuov dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov, dongh meih mbuo zuqc zoux nouh nyei deic-bung nor orqc. Mbuo cuotv liuz Ziouv, mbuo yaac maiv zaangc ganh dauh zienh. Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo cuotv daaih, maiv benx zuiz nyei nouh aqv. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv. Liuz ih jaax hnoi maaih ziex nyungc zienh nyei nyaanh nyei jauv, gorngv waac nyei ga'naaiv yaac haih benx mbuo nyei zienh nyei, ziex dauh zungv benx ninh mbuo zienh nyei weic zuqc hnangv nor, hnamv haic, bungx dangh hnangv duqv ni, zanc-zanc oix zuqc mangc jienv yiem. Se gorngv mbuo zanc-zanc nyei koi daaih mangc jienv Ziouv Tin-Hungh waac nor longx nyei. Mv baac maaih deix nor hnangv nor mangc fienx mv benx nyei jauv, zien-zien maaih longx nyei jauv, mv baac gauh camv nor mbuo longc mbuo nyei Facebook hnangv haaix nor, mbuo ganh dau mbuo ganh orqc, longc ceng Ziouv nyei fai, mbuo zaangc mbuo nyei naaiv mobile phone nyei fai. Ziouv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv cuotv liuz Ziouv nor, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, guen duqv zuqc mbuo haiz orqc. Da'nyeic gorngv se maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Weic zuqc wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo guenx miuc-fangx, ninh mbuo baaix miuc-fangx, wuov I^yipv Mienh nyei miuc-fangx wuov. Naaiv ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mienh naaic ninh mbuo oix buoqc zaangc dongh wuov ninh m'zing mangc duqv buatc. Hnangv mbuo gorngv orqc, haiz buoqc zaangc nyaanh dongh mbuo mangc duqv buatc, buoqc zaangc mbuo nyei cie mbuo mangc duqv buatc, buoqc zaangc mbuo nyei biauv dongh wuov mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv wuov. Hnangv naaic Ziouv cingx daaih mbuox mbuo lorz dongh wuov mangc mv buatc nyei. Naaiv Ziouv yaac gorngv se zoux miuc-fangx nor, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau fai yiem ndau-ndiev nyei wuom nyei ga'naaiv wuov, haaix nyungc fangx yaac mv dungx dorh daaih zoux. Mv baac maaih deix mbuo hnangv nor dorh ong-taaix nyei fangx daaih baaix zaangc liuz, maaih deix zungv dorh Ziouv Yesu nyei fangx, zien-zien mv zeiz Ziouv Yesu nyei fangx lorqc, mv baac mienh waac daaih hnangv nor orqc. Nor mbuo zanc hnamv gorngv naaiv se benx Ziouv Yesu aqv, dorh daaih zaangc, dongh wuov laengz jeiv nyei sienx dongh wuov Maa^li^yaa wuov, ninh mbuo sienx Maa^li^yaa, Ziouv Yesu nyei maa, mv baac ninh mbuo yaac sienx Ziouv Yesu nyei. Dongh taux wuov Easter, dongh wuov Ziouv Yesu paan nangh nyei zipv wuov, ndaangc Ziouv Yesu paan nangh wuov, Ziouv Yesu daic wuov norm hnoi wuov, ndaangc buo hnoi wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor mbuo hiuv nyei, ninh mbuo zorqv Ziouv Yesu nyei fangx dongh wuov an jienv ziepc nzaangc jaax naaic, mienh nanv daaih benx miuc-fangx daaih an jienv ziepc nzaangc jaax liuz, zoux baac ninh mbuo nyei leiz-baaix njaaux gorngv taux Ziouv Yesu daic weic ninh mbuo liuz, ninh mbuo ziouc naaic hnangv haaix nor mingh hnomv Ziouv Yesu nyei fangx naaic, daaih buatc benx baeqv baeqv dauh nyei. Ninh mbuo mingh nzom Ziouv Yesu nyei mienh zoux benx fangx daaih wuov, nanv daaih wuov. Naaiv hnangv nor maaih deix ninh mbuo mingh sorqv, yietv sorqv naaic fangx wuom nzueic natv jienv naaic fangx aqv nor, maaih dauh oix zuqc yiem jienv wuov longc ndie yietv sortv. Ninh souv jienv naaic sortv gau buoz nyuiz nziaauc ziouc aengx bun ganh dauh daaih sortv dongh wuov ninh mbuo heuc ninh mbuo nyei sai mienh wuov. Nor mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Naaiv aengx maaih ziex nyungc nyei mienh, lungh ndiev mienh ninh mbuo zaangc saeng-kuv lorz haaix nyungc fangx. Naaiv aqv, Ziouv cingx daaih mbuox gorngv se maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx naaiv, mbuo yaac haih hungh hec weic mbuo ganh zoux nyei. Da'faam wuov gorngv se maiv dungx la'guaih longc meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Naaiv orqc, maiv dungx la'guaih longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Nor ih jaax hnoi mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix zanc mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox naaiv, mbuo za'gengh nyei oix zuqc hnamv taux ninh nyei zien nyei a'leiz. Mbuo daux gaux naaic, mbuo daaih yiem hnyouv naaic, mbuo daaih longc jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Se nyei a'leiz longc Ziouv nyei mbuox naaic, mbuo daux gaux naaic mv zeiz kungx wuov joux waac nqa'haav laai wuov hnangv naaic, yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo daaih hiuv gorngv mbuo daaih naaiv mbuo longc Ziouv Yesu nyei mbuox tov Zaangc Diex aqv. Da'feix gorngv se oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi, maaih juqv hnoi, zoux meih mbuo nyei hietc zungv gong. Mv baac da'cietv wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi weic funx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, nor orqc, liemh meih mbuo nyei saeng-kuv zungv bun zoux gong, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo longc saeng-kuv zoux gong. Yaac a'leiz Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hitv kuonx. Maaih deix nzaeng mbuo mv longc norm leiz aqv. Mbuo zoux leiz-baaix naaiv mv zeiz gorngv longc da'cietv wuov hnoi aqv. Nzaeng deix jauv zien-zien Ziouv Tin-Hungh yaac mv mbuox mbuo gorngv meih mbuo oix zuqc mingh buoqc zaangc Ziouv dongh naaiv norm hnoi oc. Da'cietv norm hnoi meih mbuo zuqc mingh buoqc zaangc Ziouv oc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv Dingh Gong mv dungx zoux haaix nyungc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hitv kuonx. Liuz hitv kuonx norm hnoi, hitv kuonx norm hnoi weic jangx taux Ziouv. Liuz zeiz aqv, Ziouv Yesu gorngv ninh se benx Dingh Gong Hnoi nyei hnoi. Naaiv haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev daaih lorz Ziouv, mbuo ziouc duqv hitv kuonx nyei a'leiz se mbuo duqv njoux naaic ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev naaiv bieqc hnyouv dorngc, yie zuqc zoux wuov, yie zuqc zoux naaiv weic yie haih duqv njoux. Zoux ndongc haaix yaac hnangv haaix nor, zoux maiv duqv, kuonx gau kouv gau. Maaih ziex dauh nyei gengh nyei oix duqv njoux liuz zuqc mienh nduov. Gorngv se, O, yie se benx douc waac mienh naaiv dongh wuov njaaux jaav nyei leiz wuov, mienh mingh gan ninh mbuo weic ninh mbuo duqv njoux, oix zuqc zoux naaiv. Maaih deix wuov zungv mbuox nduov m'sieqv dorn meih zuqc benx nyei auv. Nor benx nyei auv liuz meih cingx daaih duqv njoux. Gorngv ninh mbuo se ninh mbuo benx douc waac mienh, ninh mbuo nduov longc auv camv gau. Maaih dauh jiex daaih mv lauh naaiv oc, zuqc wuov janx-baengc zorqv ninh wuonx louh nyei aqv. Ninh longc auv 23 dauh, aengx longc ninh nyei ganh nyei fu'jueiv oc, yungz cuotv daaih fu'jueiv. Ninh yaac longc faix nyei, ninh yaac caux deix bueix aqv. Ninh gorngv weic zuqc ninh benx Ziouv, zuqc caux ninh mbuo bueix liuz ninh cingx daaih duqv faaux tin-dorngh. Ninh mbuo laengz hnangv nor. Mienh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv muangx. Gengh nyei nzauh haic hnangv nor orqc. Mbuo buatc gorngv mienh ngorc lorz oix duqv njoux nyei jauv. Naaiv aqv, mbuo oix zuqc daaih naaiv Ziouv Tin-Hungh naaiv liuz mbuo ziouc duqv hitv kuonx, mbuo mv haih zoux haaix nyungc haih duqv njoux mbuo cuotv liuz mbuo sienx kaux Ziouv hnangv. Da'hmz wuov diuh gorngv oix zuqc tongx limc meih mbuo nyei diex maac. Liuz wuov E^fe^so fiev jienv aengx gorngv nyei oc, diex maac yaac mv dungx cuoqv ganh nyei fu'jueiv. Gorngv daaih aengx bun mbuo gauh mengh, aengx bun mbuo gauh bieqc hnyouv, zeiz laanh oix zuqc taaih laanh. Nor, da'luoqc gorngv maiv dungx daix mienh. Siang-ngaengc waac gorngv, se gorngv mbuo mv hnamv mienh, mbuo yaac nyei a'leiz Ziouv yaac funx gorngv mbuo daix mi'aqv. Se gorngv mbuo zorng mienh wuov, naaic mbuo yaac mv hnamv mienh mi'aqv. Nor orqc, yaac maiv dungx hienx auv hienx nqox. Nor orqc, Ziouv gorngv taux naaiv se ziepc zuoqv nyei jauv. dorng jaa liuz mbuo mv mengh haih mingh hienx ganh dauh aqv. Yaac maaih a'leiz se mbuo se benx Ziouv siang-mbuangz, mbuo yaac mv haih mingh buoqc zaangc ganh dauh aqv nyei a'leiz orqc. Yaac maiv dungx zoux zaqc, mv dungx mingh pienx ganh dauh nyei ga'naaiv, yaac maiv dungx zoux jaav zorng-zengx, yaac maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv 10 diuh lingc Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo. Liuz, ih jaax ni, ih jaax Ziouv Tin-Hungh bun mbuo siang-ngaengc waac. Naaiv orqc, mv deix ni 10 diuh lingc ni, mbuo mv longc aqv fai? Maiv zeiz orqc. Mbuo longc nyei, longc nyei, mv baac Ziouv Yesu nzutv zunv daaih gorngv i diuh lingc hnangv orqc. Ziouv Yesu nzutv zunv daaih gorngv i diuh lingc hnangv, weic zuqc Ziouv Yesu gorngv ninh daaih naaiv, ninh mv zeiz gorngv daaih guangc wuov Mose nyei leiz, mv baac ninh daaih zoux wuov bun Mose nyei leiz dunh yunh. Naaiv yiem Matv^taai Sou 22 zaang wuov, Ziouv Yesu ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv Ziouv Yesu nzutv zunv gorngv da'yietv wuov diuh lingc, yiem da'yietv mingh taux da'feix diuh lingc. Se mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv Ziouv nyei a'leiz se mbuo bun Ziouv benx mbuo nyei da'yietv. Mbuo sienx Ziouv naaic mbuo gan Ziouv. Gan Ziouv nyei a'leiz se mbuo mv mingh zaaix maengx fai mv tiux mingh ndaangc, bun Ziouv dorh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv aqv, mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv? Hnamv Ziouv se maiv dungx zaangc ganh dauh zienh cuotv liuz Ziouv. Da'nyeic maiv dungx weic ganh zoux miuc-fangx nor, yaac maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Oix zuqc jangx jienv longc wuov Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Ih zanc mbuo hnoi-hnoi se benx Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc hnoi. Yiem da'yietv mingh taux da'feix naaiv se longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv nor, mbuo za'naaic maiv zoux naaiv deix jauv. Liuz da'nyeic wuov diuh lingc ni, Ziouv gorngv, yiem naaiv orqc, Matv^taai Sou 22 faah 18 gorngv, naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Se da'yietv wuov se Ziouv daaih ndaangc aqv. Faah 19 gorngv se da'nyeic wuov diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv mienh naaiv se Ziouv Yesu nzutv zunv daaih yiem da'hmz wuov diuh wuov gorngv se oix zuqc tongx limh mbuo nyei diex maac, se hnamv mbuo nyei diex maac hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor. Liuz se gorngv mbuo hnamv mbuo hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor, mbuo za'naaic maiv mingh daix mienh, maiv mingh hienx ganh dauh nyei auv, weic zuqc mbuo yaac mv oix ganh dauh daaih hienx mbuo nyei auv ni. Mbuo yaac hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, mbuo yaac mv oix ganh dauh daaih hienx. Liuz mbuo yaac mv mingh zoux zaqc, weic zuqc mbuo hnamv ganh dauh. Mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo yaac mv oix bun mienh daaih zoux zaqc caangv mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo yaac hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor, mbuo yaac mv mingh zoux jaav zorng-zengx gorngv waac-huv. Mbuo yaac mv mingh mauv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv aqv, Ziouv Yesu nzutv zunv daaih. Diuh siang-lingc daaih jiu bun meih mbuo, laanh oix zungv hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Laanh oix zungv hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Ziouv nyei waac gengh nyei mbuox mbuo mengh haic nyei. Se gorngv mbuo gengh nyei longc hnyouv nyei doqc Ziouv nyei waac naaic, mbuo gengh buatc 10 diuh lingc naaiv deix fiev jienv yiem haaix? Yiem i kuaaiv la'bieiv-benv Ziouv fiev jienv. Liuz ih zanc ni, o, maaih deix gorngv, ni Ziouv fiev jienv yiem mbuo nyei Ging-Sou 66 buonv naaiv yaac zeiz nyei. Mv baac ih zanc nyei leiz Ziouv suiv bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh naaic gorngv taux sin zaangc nyei jauv, zoux ei gan jienv leiz hnangv, mv baac ninh mbuo yaac hnangv haaix nor maiv maaih haaix dauh haih gan nzengc leiz. Ih zanc Ziouv nyei leiz yiem mbuo nyei hnyouv nor, aengx gauh aqc nyei orqc. Mbuo hnamv nyei jauv maiv maaih dauh haih hiuv, mv baac Ziouv dingc mbuo nyei zuiz yiem mbuo hnamv mi'aqv. Mbuo mv gaengh mingh hienx ganh dauh nyei auv, mv baac mbuo hnamv gorngv, O, dauh nyei auv nzueic gau aqv. Yie gengh nyei oix haic ninh nor, yie gengh nyei oix caux ninh bueix gau. Zungv maaih hnyouv mingh ninh mi'aqv, Ziouv funx mi'aqv. Ni ih jaax hnoi naaiv zungv gauh aqc. Mv baac mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh mbuox mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, ninh hengx hengx nyei gorngv ni, ninh mv zeiz hnangv mba'ong mbui nyei gorngv oc. Ih jaax hnoi Ziouv gorngv caux mbuo gengh nyei ganh nyungc. Ziouv yaac gorngv se Ziouv nyei laengz siang-ngaengc waac yiem Ye^le^mi Sou 31 wuov. Ninh gorngv se maaih dauh zuqc njaaux mbuo nyei fun-faqv, mv baac bun mbuo nyei fun-faqv ganh hiuv duqv, zieqv duqv gorngv se naaiv se Ziouv nyei a'leiz se Ziouv nyei Singx Lingh ganh njaaux ninh mbuo, koi ninh mbuo nyei m'zing. Ziouv Ging-Sou mbuo haih muangx ganh dauh gorngv nyei, naaiv se benx wuov wuonh zaang fai hiuv duqv orqc. Mv baac mbuo za'gengh nyei hiuv duqv Ziouv Yesu, za'gengh nyei duqv m'zing koi nqoi, za'gengh nyei bieqc hnyouv. Naaic se benx wuov Singx Lingh nyei gong. 14 orqc gorngv se, Ziouv mbuox yie njaaux meih mbuo hiuv duqv meih mbuo jiex wuov ngaanc yiem nyei, meih mbuo oix duqv nyei deic-bung oix zuqc gan nyei leiz-latc caux leiz ni. Ziouv mbuox ninh mbuo ndaangc gorngv ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor gan Ziouv, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ih zanc Ziouv Tin-Hungh yaac bun mbuo hiuv, mbuo zuqc hoqc hiuv hnoi-hnoi nyei hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei maengc mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh wuov, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc haic nyei Ziouv. Mbuo duqv njoux daaih, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv cuotv I^yipv Guoqv daaih, ninh mbuo zuqc gan Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Ziouv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx, Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo, bun mbuo maiv zuqc benx mienv nyei nouh aqv. Mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, liuz zuqc ei jienv nzengc. Zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac bun I^saa^laa^en Mienh nor, gauh camv se sin zaangc nyei jauv mbuo zuqc zoux haaix nor mbuo duqv Ziouv nyei fuqv hnangv naaiv. Mv baac ih zanc nyei Ziouv laengz nyei ngaengc waac naaic lingh wuonh nyei jauv. Mbuo oix duqv njoux se oix zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv yiem yiem guaix duqv njoux. Mbuo oix zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh nor. Yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 mbuo hiuv nyei orqc. Gorngv mbuo mv gaengh buih, mbuo mingh buih ziangh sienx, mbuo zuqc buih mv yiem Ging-Sou aqv. Ziouv Tin-Hungh gengh nyei hnamv haaix lungh ndiev mienh, zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Yo^han Sou da'1 zaang 12 naaiv yiemc yaac ziex dauh nyei buih orqc. Yiem naaiv 12 gorngv se, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se naamh nyouz se benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv. Ziouv Tin-Hungh hlorpv mbuo daaih benx ninh fu'jueiv. Mv baac zuqc hnangv nor, zipv ninh, zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv Ziouv Yesu bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv aqv, mbuo za'naaic maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Ziouv ganh njaaux mbuo haaix nyungc horpc maiv horpc. Zeiz nyei oix zuqc daaih mangc Ziouv Ging-Sou liuz, Ziouv njaaux mbuo, Ziouv yaac haih bun qaqv mbuo haih ei jienv zoux. Orqc, mbuo mv zeiz kungx daaih sienx Ziouv hnangv. Mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv. Orqc, gorngv Ziouv benx mbuo nyei Ziouv nor, mbuo zuqc zoux ei haaix nyungc yaac zeiz orqc. Ziouv mbuox mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo se benx Ziouv nyei. Hnangv nor orqc, nor mbuo sienx liuz Ziouv mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mbuo mv maaih gong haic. Mbuo sienx liuz Ziouv naaic, mbuo nyei gong gengh nyei gauh camv aqv. Nor mbuo zoux nyei, mbuo mv zeiz zoux weic mbuo ganh aqv, weic ganh dauh. Orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei waac bun ziangh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo za'gengh nyei zipv Ziouv nyei waac. Se orqc, zipv Ziouv nyei waac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv se mbuo zipv Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv liuz aengx bun qaqv mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc. Benx Ziouv Tin-Hungh zaaix da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc.